Saba şerifiñiz hayırlı olsun. Kiyevde saat yedi buçuq. Bugün Qırım işğaliniñ 693-nci künü efirde Zaman studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Qırımğa domuz grippi kelgeni sebebinden telâş yaratmamağa çağıralar. Yarımadanıñ baş sanitar ekimi bildirgenine köre, tek bir insan hastalığını resmiy şekilde tasdıqlağanlar. Ukrainada ise H1N1 virusından eñ azından 51 insan elâk oldı, 20 insandan ziyade Odessa vilâyetinde. Çantalar yerine çanalar, rale yerine ise korobaları. Respirator hastalıqlarını tez tarqatılması Herson, Odessa ve İvano-Frankovskta oquv yurtlarınıñ qapatılmasına sebepçi oldı. Qoşma tatiller Kiyev talebelerinde de peyda oldı. Я провожу время вот здесь, в парке, катаюсь на горке, на санках. У меня еще дома лежат лыжи и лежит тарелка. Потом будем наверстывать уроки, мы делаем. Мы вот утром встали, уже сделали все, все, что нам задали. Karantinge baqmadan Kiyevde vaziyet kün-künden fenalaşa. Afta soñuna qadar paytahtta gripp epidemiyası beklenile. Virus tez tarqatılğanını ekimler insanlar kerek vaqıtta aşılama yapmağanınen añlatalar. Amma yapılsa da faydası çoq olmaz, dey doktorlar. К сожалению, вакцинация, как бы сейчас ее не рекламировали, но я вам могу сказать, что на пороге эпидемии ее проводить фактически нецелесообразно, потому что вакцинироваться людям надо было сентябрь, октябрь, ну хотя бы перед зимой. Ekimler aytqanına köre tedaviylenüvi birden başlamaq kerek. Virusqa qarşı ilâclar birinci 48 saat içinde yardım ete. Нема нічого страшного, якщо одразу при відчутті людини, що вона починає хворіти, прийняти противірусний засіб. Я вважаю, що це буде абсолютно нормальною і, і нормальним і здоровоглуздим початком лікування. Kerekli ilâc apishanelerde yeterli qadar yoq. А что еще противовирусное есть? А вот этот самый популярный, который Тамифлю. На складе нет. Ukraina Sağlıq saqlav nazirliginiñ malümatına köre grippten bugünki künde 46 insan elâk oldı. Elvina Sitbulayeva, İlya Smirnov, Vildar İsmatov. Zaman ATR. Qırımtatar halqınıñ sürgünligini soyqırım olaraq tanımağa teklif etildi. Bütündünya Qırımtatar Kongressiniñ icra şura azaları dünya memleketleriniñ parlamentlerine 1944 senesi ötkerilgen sürgünlikni genotsid olaraq tanılması içün muracaat yollamağa qarar aldı. Keçken senesiniñ noyabr ayında Ukraina Yuqarı Şurası böyle qararnı aldı ve sürgünlikni soyqırım olaraq tanıdı. İşğalcilerniñ areketi ise qırımtatarlarğa qarşı ötkerilgen etnotsid kibi belgilendi. Напередодні особливо е, чергової дати трагічної депортації кримськотатарського народу всі помітні такі діаспорні організації мають вже звернутися до своїх парламентів, парламентів своїх країн, де вони мешкають, і будуть проводити відповідні такі консультації з політиками, щоб такі рішення були ухвалені парламентом інших країн. Meclis qararlarını bir de bir tizilgen komissiya lâğu etip olamaz. Meclis reisi Refat Çubarovnıñ sözlerine köre, bu vazifeni tek Qurultay becere bile. Belli ki keçenleri Müftiyat toplağan konferentsiyada rus tarafdarı olğan Qırım areketiniñ yolbaşçısı Remzi İlyasov Meclis qararlarını baqıp lâğu etilecek komissiya tizilmek kerek olğanı aqqında bildirdi. Ремзі Ільясов і декілька ще осіб йому подібних, вони зараз виконують роль таких, знаєте, сторожових не псів, а собачок цього окупаційного режиму. Рішення Меджлісу ніхто не має права відміняти, окрім Курултаю кримськотатарського народу. Отже, подавляючи більшість делегатів Курултаю кримськотатарського народу, які обрані були безпосередньо кримськими татарами у 2013 році, вони залишаються вірними своїй клятві, вони залишаються людьми, патріотами своєї землі, і вони ніколи не підуть на подібні кроки, які очікуються такими, як Ільясов. Qırım qamaçavında iştirak etken Azov polku tarafdarları sayısını eksiltti. Blokada ştabında Azovnı temsil etken Stanislav Krasnov bildirgenine köre, olar sıñır zonasını terk etmeycekler. Azov Noman Çelebicihan batalyon azalarınen sıñır zonasında bulunıp sıñır bekçileri çalışqanlarını ve insanlar nasıl mal keçirgenlerini nezaret etecekler. В данный момент цивильный корпус Азов уменьшил свое присутствие на блокпостах. Конкретно на пункте пропуска Чонгар, в связи с тем, что вступило в силу постановление Кабинета министров об ограничении ввоза товаров на территорию оккупированного Крыма. Мы уверены, что мы должны присутствовать на пунктах пропуска вместе с пограничниками, и эта необходимость, она подтвердилась позавчера утром, когда сотрудники Службы безопасности Украины арестовали, по нашим данным, практически весь личный состав пункта пропуска Чонгар пограничников за то, что они за деньги пропускали людей с оккупированной территории на оккупированную, тех, кого они не имели права пропускать, преступников, контрабанду и так далее. Rusiye şirketi ta 2014 senesi Qırımda eki elektrostantsiya qurmağa işandırğan edi. Nastoyaşçeye vremâ portalı bergen malümatqa köre, bücette leyhanı tez vaqıtta becermek içün para yoq. Masraflarnıñ bir qısımını Ural ve merkeziy Rusiye vatandaşlarınıñ omuzlarına yükleycekler. Para toplamaq içün sakinlerge elektrika fiyatını köterecekler. Sakinler Qırım içün masraf etmege azırlarmı? Nastoyaşçeye vremâ portal mühbirleri insanlarnıñ fikirini topladı. Мне с чего платить. Дай бог самой бы протянуться. Нет. Серьезно, нет. Почему? Ну зачем? Ну, Крым же наша Ну территория. у хорошо, них а мы сколько можем платить за КВО еще? Муж платит, я не в курсе. Может быть, какие-то другие находить, ну, средства, что ли. Ну, в общем, чтобы и наши, вот здесь, вот российских-то не совсем обижать. А вы за то, что Крым присоединили? Да, обязательно. Что у нас возьмут там лишние 500 рублей? С миру по нитке, а им лучше. Если бы я жила в Странные, Крыму, да. странные вопросы у вас, потому что Grivna ucuzlaşa. Tünevin bir dollar fiyatı 27 grivnanı, yevro fiyatı ise 29 grivnanı teşkil etti. Ekspertler bildirgenine köre, grivna ucuzlaşmasına iç bir sebep yoq. Lâkin Milliy bank grivnanıñ fiyatını tutmaq içün bir de bir areket yapmay. Зараз немає жодних економічних підстав для девальвації гривні. Але вона триває. І це вже штучна девальвація, як наслідок лише продовження чергової хвилі валютних спекуляцій на валютному ринку, які проводять банки, допоки не припинить НБУ разом з урядом валютні спекуляції, ми і будемо мати девальвацію гривню, повторюю, штучну, бо жодних економічних підстав для девальвації гривні вже немає мінімум рік. Qırım sakinlerine onlayn şekilde ukrain mekteplerinde oqumağa ruhset berildi. Ukraina Tasil ve ilim nazirliginiñ saytında Qırım talebelerini oqutacaq mektepler cedvelini tizdiler. Bu mekteplerde Qırım talebeleri ekstern ya da onlayn şekilde tasil ala bilecekler. Bunen beraber saytta Ukraina aliy oquv yurtlarına oqumağa kirmege istegen mezunlar içün malümat da bar. ATO zonasında keçken kün diger künlerge nisbeten tınç keçti. Rus cenkeverleri Ukraina pozitsiyaları tarafına tek on bir kere ateş açqanlar. Зафіксовано 11 випадків обстрілів позицій наших військ. Всі вони відбувалися на Донецькому напрямку. В районі Світлодарської дуги бойовики зі стрілецької зброї обстріляли наші опорні пункти неподалік Новгородського та Зайцевого. На околицях тимчасово окупованого Донецька ворог вів огонь зі стрілецької зброї по позиціям сил АТО в районі Авдіївки, Пісків та шахти Бутовка. Неподалік Опитного по нашому опорному пункту працював снайпер. Donetsk vilâyetinde SBU hadimleri DNR-niñ Prizraki birleşme cenkeverini yaqaladı. Erkek cenkeverler sırasına ta 2014 senesi qoşulğan. Popasnaya şeerinde blokposttan nevbetçilik etken, şeerni ATO küçleri boşatqan soñ Rusiyege qaçqan. Anda biraz vaqıt bulunıp, soñra evine qaytqan. Я был завербован в батальон «Призрак», которым командовал Мозговой. До боевых подразделений входили профессиональные военные в российской форме. С, с, мест, с местным населением они были ну, жестоки и постоянно игнорировали его. Я, я стоял на блокпостах. Там мне выдавали карабин. Моей, моей задачей была проверка документов. Когда началась бомбежка, я оставил оружие на блокпосту и сбежал в Россию. Домой вернулся я через пол, полгода. Я разочаровался в русском, в русском мире. Qar ve buzlavuqlar Qırım paytahtını Qırım paytahtı ava fenalaşqanına azır degil. Tünevin qar yağdı, yollar ve qaldırım, yani trotuarlarnı buz qapladı. Krım Realii mühbirleri yüz bergen vaziyet boyunca Aqmescit sakinleriniñ fikirlerini topladı. Скользко сегодня. Не надо, сейчас снежок идет, не надо посыпать. Хорошо. Дороги, я не знаю, вроде нормально, пока не очень скользко. Дороги ничего, вот на таких местах гололед. Гололед. Так, в принципе, ничего. Видите, вот они более-менее нормальные. Во дворах гололед стоит, а утром был гололед больше. Плоховато, вы сами видите, ничего не посыпано. Так что будем надеяться, что посыпят уже завтра, послезавтра. Спрашивать, а посмотреть просто. Там уже растолкли машины. А на дорожке я вот, вот, ну, вот иди до вокзала, нигде не посыпано. Ничего, терпимо, терпимо. Это еще нормально, не скользко. Гололеда такого нет. А сейчас они, ну, скользкие, видите, идем, скользим. Подошву нужно подбирать соответствующую. Не торопиться. Это первое. Вот. Второе, второе, нужно выбирать место, где ходить. Я вот смотрю, многие пожилые женщины идут, вот видите, не по тротуару, не по асфальту. Вот. Но это дело, конечно, не годится, потому что нужно ходить по тротуару, не затаптывать. Дороги с утра были ужасные, конечно. Сейчас уже раскатали немножко, так, а утром просто не передать. Ужасные дороги. Bu sabağa soñki haberimiz edi. Sizlerge eyi künler tileymiz. Nevbetteki zaman yayınlarımıznı qaçırmañız. Kiyev vaqtınen 11.30-da bu studiyada ukrain tilinde haberlerinen Eskender Memetovnı qarşılañız. Körüşkence.